Россияның паза Хакасияның культура министерстволары аразында иділген чӧптезі хоостыра халғанҷы чылларда Асхыс, Таштып паза Ағбан пилтірі аймахтарында пасха-пасха регионнардағы хоосчыларға пленэр иртерлер полыбысты. Анда олғаннарның даа, саблығ чайаачы устарның даа аралазар оңдайлары пар. Аалҷылар чазы тайғаларның сілиин, Хакас чирінің кӧрімнерін хынып хоостапчалар. Чорых салтары хоостыра республиканың чир-суғ ӱгренҷең музейінде улуғ кӧзідіг турғызылча. Аның соонаң полған на чайаачы ус иң чахсы тоғызын музейге сыйлап пиредір. Ағбандағы олғаннарның хоос школазының ӱгретчілері Таштып аймаанзар чӧрерге тың хынчалар. Тӱрчедең оларның хоостары орындағы чир-суғ ӱгренҷең музейде кӧзідіге турғызылар. Пістің кізілер пістің чирлерде, хоостаан сіліг чирлерде кӧр ползыннар тіп, чӧптезіп олардаң хада, оларның директорлары Кобыльцов Александр Григорьевичтең хада чоохтазып, пу кӧзідіглерді пеер ағылдым, ам аны кізілерге кӧзіт пирерге сағынчабыс. Таштыптағы музейде ӧнетін кӧзідіг залы чоғыл. Андағ даа полза, культура учреждениезінің устағ-пастаа аймах чуртағҷыларын паза аалҷыларын хоостарнаң паза сомнарнаң чыл ибіре таныстырча. Ам тимнелчеткен кӧзідігде Ағбандағы хоосчыларның 24 иң талама тоғыстары турғызылар. Оларны кӧрген кізі Таштып чирінің аймах пулуңнарында пол парыбызар. Марат Бурнаков паза Екатерина Киселёва, Александр паза Надежда Кобыльцовтар, Ольга Поддубная паза Александр Гудиков аймах пасха хоос оңдайларнаң тузаланчалар. Че прай тоғыстарда чир-чайаанның сілиинең, аның пайынаң ӧкерсінчеткеннері паза поғдархапчатханнары пілдірче. Минің кӧңніме прай даа хоостар кірче. Но иң не піди кӧңніме кірче пу хоос. Марат Константинович Бурнаков хоостаан хоос, пістің чирлер пу Малосея адалча. Аны ла кӧр салғанда, сразу сағынчазың, вот пу чир, пу пістің чирлер, сіліг чирлер, пу чол андар парча, пу чол пеер парча, аннаңар пістің чирде хоостаан хоостар улам ла кізінің кӧңніне кірче. Музейнің аалҷылары ідӧк Татьяна Гузованың паза Анатолий Кузьминнің, Валерий Сусиннің паза Марьяна Касимованың, Ольга Мармылёваның паза олардаң даа пасха чайаачы устарның тоғыстарынаң таныс поларлар. Мынаң мындар хай пірее хоосчылар Таштыпта персональный кӧзідіглерде идерге сағыстығлар.